Di ba? Buti nga no, pareha tag color. Mura lang kita. Oh. Busy atong kusiniran. Ang tagbalay, busy. Iinom ko. La. Si Karal. Lagi picturean ka. Lagi picturean. Alin, makapicturean ta ni Gunter. Ato na i-share. Ay, gana, wala man katuta ng wine glass. Ano lang. Ay, wala pa gali. Thank you. Hala, mara dyan makorek ko nga. Ano? Mention ba? Dahil itel. Nakakaon pa ko sa imuhang gibuhat. Hindi mo. Antong December. Salamat dahil itel. Nagbaon si Jen Anil Diyos Hotel. Nagbitbit sa Frankfurt. Ikuan ba? May ipo sa grupo. Ito yung dito sa... Ay, ipasa niya sa akin dahil kasi nang lead kayong dalawa. Ay, pa siya nagiging sa kuan sa grupo. Bakit din kayo ng live? Di mo balik ro ta. Idi kuman. Balik. Nagawa tayo ng salad, guys. Ito yung salad. Kasi ako yung huling dumating, so kailangan ako din yung gagawa ng salad. So i-slice lang natin yan ng maliliit para dili matukan ang magkaon. Tapos ilalagay lang dito. Isamel. Nga ni nga business mo. Yan, mga busy. Sa trabaho. Gitagaan ko nilang trabaho kay dugay naming wala nagkita. Kay kinahanglan nagmaoy-maoy naman yung usa diret ni taga-anda. Ay, wag mo akong ganyanin. Nakaganyan ako sa inyo. Gibisita na lang namo kay nagmaoy man siya daw. Lisod pod og magmaoy niya siya rang usa. Hindi, alas 11:30 na. Kaya saan ito niya pick up online? Unsay pick up on? Alas ni sa bubog. Magasun. Extension dahil sa akong birthday guys. Kay ano Bisig nag-vlog-vlog siya ba? Nag-update po siya sa Marites. Just maras yun siya. kinsa may nagmarites. Wala oy magwapa man dahil talinhi og mag-birthday. Dahil tan-awa ra din may nagwapa lagi ko. Wala mo ko nag-filter anak day. Awa. Nindot ako ano, ang iyong suga, no? Nindot lang suga kay makagwapa. Isa mo tang ano ka ila Jane. Ano man? Mura na ka international. Grabe may international. Makagwapa ilang kuan day. Unsa? Ilang suga niya. Plus iya pa yung camera. Plus camera pa. Makagwapa yun ay. Wa joy laing kanang isda dito aday. Promise. Nya kani halo-haloon asa taghalo ani day? Panghalo kani? Oups! Ops. Teka lang. Ops, teka lang. Oups! Teka lang. Ay di na ba uday? Bubog ka. Kanino? Kani siya gamiton kani nga luwag pangkuan ni siya. Panghalo. Panghalo-halo. So, asag imong dressing ani day? Gana Ang na sabi kay ko gusto nga dressing pang. balsamico. Ganahan ko balsamico. Ina pa ba? Mura na ako. Balsamico dressing. Masarap. Anong pinagkabisi-bisihan mo dyan, Day Jane? Binigyan ako niya ng trabaho dahil. Binigyan ng trabaho tong isang nag-birthday. Kalim mo ko palitan. Di na isulod sa iyang bag daw. Balsamico ni Day? Oh. Dili ko katansya, Day. Pila man? Ikaw na lang tansya. Kana mo oil, Di olive oil. olive oil. Kani may balsamico. Italian balsamico. Siya rin mo tansya, anak. Tapos, oil. Lagyan siya ng oil. Kalim mo. Gani siya nga oil. Olive oil. Ano sana? Olive oil. Yung olive Native, oil, Bayo yan. bio-bio yan. Yung native oil ng olive, masarap siya. Pang Masarap pa salad. ka sa akin. Masarap ang Squeeze siya dahil. Squeeze. Yun yung inaano na. Ganahan ko kay ganahan ko kanang aslom bitaw. Aslom nga salad. So maura to guys.
Pero Mag pakurati. seafoods ni karon guys. Pakurati ra tayo. Unsa man na siya? Noodles. No, German noodle. Yeah, ano ito? Na sila sili. Sili na hang. Tapos aslom. Aslom. Parat. Tapos, yan si Day Jane. Taga Cebu yan. Taga Talamban, Cebu. Hi, Talamban, Cebu. Na sila salad. Kaya parang kay nanay, di ka na siya, Na sila prawns. Huwag mo At ilagay saka tintin fish. Tsaka rice. Si banana to dito. Darag amo ang kuan sa Valentine's oh. Dili ni na mo i-post kay kuan. Baka sabihin mayabang kami. Darag tag-iya sa mansion. Wala ba ito kamumpun? Darag Day, wala ba ito kamumpun? Baka naman siya. parang mansion. Uday, kasindera dyan. mo gani. Mo na yung hasindera sa Senyorita. O, duha na dyan na, Madam Senyorita. hasindera na siya sa Anda Bohol. Ang senyorita kay anak man no, Madam Senyora. Lo. Madam Senyor. Madam Senyora na. Sino? Siya iho. Nagluto sila guys. Kaya ang bisita, nag-video-video ra. Oh, ala ra good. Oh, diba? Pero dirang taga Cebu. Boy, nagada. Pero sige kasabaan na madadamay lahat. May permiso space ha. Ang Sis- bull. Ganito lang pala mag ganito. Patatas na siya guys. Yung nasa loob niya. Ganito lang pala. And the people are not play. This is one thing. I don't like the people in the plane because, of course, the job is not to be beautiful. But if you have a man, Ganyan they lang siya. are not beautiful. Hoy, Day! Diri, Di arag amo ang kuan gi-order nga kuan. Tahong. At the moment, everywhere, Dilaway ko nung gusto. making advertisement for parties. If you see someone up on my Kamu tarag. Init. Imo kong pasokan. would you like Init na siya. Isa ra na ka ng last kuan. I'm working in Germany. I pay taxes in Germany. I'm fully integrated. I support Bakit ako? the rules of Germany. Sarap. And they no, not this time. We are Abi na ko ni siya og pizza. Dili man din ni siya pizza. Partner din ni siya sa tahong. Kani siya partner sa tahong. Landesversicherung jetzt. Halbe, dreiviertel Jahr hatte ich mal ein Gespräch Mga mit unta, meiner guys. Schwester, die mir erklären wollen, die AfD sind alles Verbrecher. Nami puro seafoods guys. Oh. Nee, deine Mutter war so national. Ja, meine Schwester klappert halt alles nach. Aber deine Mutter ist doch so gut. Hast du mir erzählt, dass deine Namen nur. Butang lang nila ako diri. Ja, Tahong ni siya guys. Also, Ginhason nga wenn einer tahong. von diesen Reichsbürger wird, ja, das reicht. Der will Ay, sabaw. da denken wir argumentieren. Also, Hitler war eigentlich gut. Der hat mal Bakit binaryan niya aber das wissen wir ja eh. Also im Endeffekt die Sitzung ist Ang sabaw! auf Ay, mo kutsara ba? Di ka man makakuha ng sabaw ng tuslok-tuslok Yung man. kutsara mo. Das sag ich ja so, wer ist denn gut? Ja, die CDU, die Merkel, die ist intelligent. Tagdan siya sa kutsara. Das glaube ich. Aber es war gesagt. Aber es ist ein Verbrecherin. Ja. Diba? Du bist nicht so. Luwagin mo, dahil luwagin mo ang Dein Bruder liwag. dasselbe, der ist auch nicht blöd. Aber es ist ja richtig ein Dreckschwein. Also. Ja, deshalb sag ich Pila man kabuk yung order? Dahil mura Duha ka orderan. Tulugan ina akong cancel ang isa. Ja, Anfang hier. Ja. Tulugan ina Day. Ako yung cancel. Als sie dann gesagt haben, May pares ani Day. Guys, wala niya ako Nee, Anfang haben wir pagkaon. Di ka siya man, dahil ang pares sa tumpit. die anderen, sag ich mal, die sind ja auch noch gut dazu.
Hala, nabuang ko sa mula ko. Ja, ja, die Picturean ko talaga ito, Day. Da kommt man hin, wenn du so Intelligenz. For the first time na nakauno. Oh, mei. Das ist also im Endeffekt, das ist nicht so einfach. Aber wie gesagt, deshalb soll Tapos es naman nga, wala mo eh. dass ich also ein fremdenhassender Nazi bin, sage ich also. Nee, muss man das nicht sein. Ich war Das etwas naman nga, wala mo eh. schockiert, als man mir das gesagt hat. Mga unta guys. Ikaw da. Di ka ning day Jane. Oh, genau. Hala. Wow! Tanawa ra. Liblish pud siya day. Troken ni day. Troken. Okay. May back. 9.5 volume. Wow, nakapay uban. Thank you, day Jane. Wow. Lolibel. Bell icon. Wow. Isa ni sudan niya day. Wow. Perfume. Amo ni gikuan ni kuan Miming. Wow, thank you, Day. Thank you Simutin very mo, much. Day. Simutin ko. Simutin ko. I-try mo kuan. Saan pa Perfume. I-try pa o i-spray. Wala na kasabaan ako sa kumbana ni di na siya ganahag perfume niya. Makalaki na jugan na, Day. Makalaki na Naagi jud ko, malugosan unya lagi. Malugusan niya ni. Madayo na dyan ni Ron. Naagi malugosan. Nya, agkaring ako ang ablihan na po. Salamat, Day Jane. Kung sa imong mga Galing madam pa to sa- ng France. Oh. La proud. Ba't alam mo, Day? Tapos ito yung kay Madam. Senyora, Madam Senyora, Senyorita. Hala! Wow! Nashock ko ni Day. Hala! Drama Hey, kayo guys, ba? for the first No? time. Drama kayo ba? Sigurado ka? Drama kayo ba? Wala, sigurado ka, Day? Drama kayo ba? Sure ba? Ay! Katriling! Naulaw ko. May lako di. Ito kanindot. Hala, hala. Oh, guys. Oh, hala, Hala, sure. Hala, na nakapag-travel, Day. Hala, kanindot. Hala ka, thank you. Ako dyan ni Yolanda. Hala! Try ko. Pang madam to, ah. Hala, kanindot, ani. Pang-travel. Nice siya na. Muna yung mga Ano, yeah, just adjust, Muna Day. yung mga Og di ka Day. Napoy gamay day. Siya gamay. Oh, Oh, kaubas. pwede rin mo ang gamiton ang gamay. Pwede niyo mo tangtangon ang dako. Hala. Para kung si madam niya. Pwede Hala! mo siya yan, Dahil, Day. dayon na dyan na nakagwa. Oh, thank you. Nice day. Thank you, madam. Na Paris ang bago ang perfume. Isuti ang perfume. Mo gani, no. No. Nanakay ka date ron. Oh. Ala, ninduta ani oy. Butang ako diri day. Ibang talaga yung magam sa inyo. Hindi naman siya ma. Oh. Ala, thank you, madam. Hulindot siya. Wala, Bagay pindot. mo. Thank you. Wala, first time. Ala, Wala, first time na inihatag na kong bag. sure. Oh, lagi na nibuyan. Itapat-tapat pa matulog. Itapat pa matulog ba? Dahil man na